Orakuykuwan hermano, papá perdonaykuway nispa. Quizás altarmanta qallarispa hasta último makikita huqariykuspa niykuwaq, Señor, perdóname. Señor, perdóname por confiar en mí mismo, niykuwaq. Manachu makikichikta huqarikuspa niykuwaqchik, Señor, perdóname por confiar en mis fuerzas. Perdóname por confiar en mí mismo, Padre. Aleluya. Estás aquí, Dios mío. Padre. Estás aquí, amado Espíritu Santo. Oh, Padre Santo. Oh, Padre amado. Perdóname por mis pecados. Perdóname por mis pecados. Imana qamllayru kay Diosllayta waqachin hinataya chaskikuy vete arrepente hinataya chaskikuy vete arrepente. Imanaya sunquyki qam Diosllayta waqachinki hinataya chaskikuy vete arrepente hinataya chaskikuy vete Estás aquí, Dios mío. arrepente. Papá, gracias. Diosta waqachinki. Manachu kay madrugada perdóname papá niykuwaq. Perdóname papá. Oh Padre Santo, levanta tus manos. Oh Padre amado, perdóname por mis pecados. Perdóname por mis pecados. Yo no sé pikunas niykuma. Oh Padre amado. Oh Padre Santo, perdóname por mis pecados. Perdóname, papá. Mis pecados. Perdóname, Padre. Aleluya, Señor. Estamos aquí, Dios mío. Estoy en tu delante, papá. Imanay sunquyki qam Diosllayta waqachin hinataya chaskikuy vete arrepente manachu niykuwaq hinataya chaskikuy. Padre Santo. Oh, Padre amado. Perdón te pido por mis pecados. Perdón te pido por mis pecados. Manachu qalaniki makikita qawariykuspa niykuwaq. Oh, Padre Santo. Oh, Padre amado. Perdón te pido por mis pecados. Perdón te pido por mis pecados. Sichum llaqtay humillakuspa suykamaqa ñuqam perdonasaq ninmi papachay. Ñuqam perdonasaq ninmi papá. Quizás familiayki mana perdonasunkimanchu. Oh, Padre Santo. Oh, Padre amado. Perdón te pido por mis pecados. Perdón te pido por mis pecados. Oh, Padre amado, manachu niykuwaq. Oh, Padre Santo, perdón te pido por mis pecados. Perdón te pido por mis pecados. Manam familiaykichu, manam taytaykichu, manam vecinoykichu. Manam perdonasaykichu nisunaykipaq. Aquí tenemos a un Dios perdonador y a la vez transformador. Dios perdona y transforma. Oh, Padre Santo. Oh, Padre amado. Perdón te pido por mis pecados. Perdón te pido por mis pecados. Gracias, amado Dios. Oh, Padre Santo. Oh, Padre amado. Perdón te pido por mis pecados. Perdón te pido por mis pecados. Gracias, Dios mío. Mayna kusisqam waqaqkuna. Paykunaqa riki kikin Diospa consolasqansi kanqa. Haykam kay madre papá niqkuna. Aschallam Diosmanta perdonaykuway niq kay madrugada. Señorniykuwan. Gracias, papito niykuwan. Yo no sé quiénes han sentido el perdón de Dios. Haykam sunquykipi sienten que Dios perdonaykususqaykita hinaspa niykuy gracias, Señor.